Udah, pikirin aja coba. Emang nih pengen dipanggil apa dong? Gue maksud gue seanunya tante kayak gimana kayak gitu. Mak, kalau gitu ini aja, Mak. Mak, operasi plastik mau. Operasi plastik mau biar muda. Operasi plastik. Iya, pakai Jepang gua. Enggak, bukan pakai ember gitu yang bekas plastik ditempelin sini sini gitu. Mau? Ini kayak setan muka gua. Gua nggak sabaran coba. Coba sini. Ini sono. Ah, jadi gimana sih lo? Bukan sono. Pemeriksaan jadi kayak rumah sakit. Sini, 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 sini. Mana? Nur, sini, Nur. Jadi kayak pengen puter orang. Sini, buat sini. Puyeng, Pak. Baik, baik. Atau apa? Bang Nori, sekali lagi saya ulangin. Maksudnya Manori dibawa kemari kepada petugas ini masalah duit yang katanya uang iuran itu 500, betul dari Ibu Nori. Jangan manggil ibu lah, Pak. Tapi manggilnya apa? Ya apa kek, kan yang lain banyak nama, jangan ibu, emak. Oh. Jadi maksudnya nyatua, barangkali itu uangnya dari nyatua. Jadi dijelasin supaya nanti saya lapor sama PRT-nya bisa jelas gitu. Nyatua. Dan dia karena kepegang-pegang kan dari tua sobek Dua semua. Jadi betul. Saya sih nggak merasa, cuman dianya aja ini. Saya jadi keselnya. Ke rumah masa saya digandeng kita kayak sakitan, kita kayak maling. Tapi yang benar aja, bilang aja duit buntung. Nur, gua nggak sanggup bawa PRT aja deh, Nur. Jelasin ke PRT sana. Ditarik lagi. Gua kayak tukang beca gua. Jadi bawa nih. Tetap dia nggak ngaku. Hah? Nggak ngaku. Ini aja dong. Iya. Kita tanya. Duit nih 500. Tuh kan tuh. Jadi uang itu 500 uang dari siapa? Ya sebenarnya sih Pak, bukannya duit saya. Jadi aja nih kagak dihitung-hitung dulu, makanya kalau jadi keamanan dirapiin, diteliti dulu. Siapa yang duitnya Soal uang buntung? 500 itu kecil sebenarnya, ya enggak? Tapi mengenai soal penyobekannya yang saya penuntut. Saya mah nggak nyobek sih. Ya, saya uang dari Ibu Nori kena 500-an 1, 100-an 5, puluhan 1. Saya kira itu benar yang 500 sampai di sini itu sepotong. Di uang itu disobek apa memang sobek? Ya kurang tahu kemungkinan, bukan saya ngaku nih, saya sih berani sumpah. Kagak buntungin duit, juga nggak merasa ngasih duit buntung. Nah, begini aja, begini Nek. Nenek kan udah. Nenek lagi. Lah, mana aja ngomong. Kali kecap nenek, kali kecap nenek, emak. Mau nenek lu gua. Udah dah. Kan gini, Nori ya. Sekarang ya namanya uang itu nggak menjadi persoalan lah. Cuma kasih tahu kepada tetangga-tetangga atau kawan-kawan, jangan sekali-kali menyobek uang kertas. Itu ada tuntutan. Ya lagi saya duit susah, namanya saya orang susah Pak. Masa duit saya buntung-buntungin, emang salah apa? Sekian marah banget ibu duit nggak dibuntungin. Nenek, Bukan Nori. Enggak. Le! Asal manggil gua aja kencang, yang lain atau kencang. Jadi begini, Ma, Nori itu nggak mengakui bahwa uang itu uang dia. Ngaku. Ya, pokoknya biar aja lah, uangnya itu ya. Ya sekarang begini aja, kalau maksud saya sih Nek, ya. Jadi kalau emang nenek nggak ngerasa, itu nggak salah. Kalau emang nenek itu merasa nyobek uang, ya katakan aja Nek, maksud saya gitu. Tapi saya nyobek nggak ngerasa. Kalau emangnya saya disalahin juga, kalau suruh ganti, saya ganti Pak. Cuma duit 500, tuh. Duit 500. Ternyata nenek ini banyak duitnya. Bukan banyak duit ya, kalau saya udah bisa kayak dituduh aja. Ya duit lu yang pakai main-main banyak duit yang duit dari lu juga sih. Ya tidak. Udah, kalau emang nenek nggak ngerasa ini uang nggak jadi masalah. Jangan nenek lagi. Dibilangin jangan nenek-nenek. Kalau mukanya udah diwireng, manggilnya apa minyak? Eh, jangan sembarangan. Lu juga pernah muda, gua juga pernah muda. Ya, tapi saya kan belum tua-tua bener nggak kayak ini. Ya lu juga kemungkinan begitu bakalan kayak gua. Udah duit. Bukan gua ngelawan. Pas sebut nenek kagak terima hatinya. Tuh. Udah. Tuh duit biar kasih lagi. Copetnya sepatu gua dah. Ambil. Utang. Gua kata amsik kagak ngeliat lu. Duitnya orang, mau apain sih Nur? Udah gue. Tuh. Udah. Ewok apa? Bukan saya berani, Pak. Ini maaf ya. Iya. Bukan saya ngelawan, bukan. Ya, Nek, maaf, Nek. Tapi tuduhannya yang sakit hati, Pak. Ya, Nek, ya. Bawa. Nenek lagi, nenek lagi. Maaf, Nek, maaf, Nek. Orang tahu gua kayak gini, manggil nenek emak, nenek emak. Ketua. Udah. Apaan? Ntar lagi diambil. Iya, Tante. Iya, Tante. Tapi jangan begitu, Pak. Bapak Haji memangnya orang salah dibawa kemari. Tapi jangan keterlaluan, Pak. Ini orang kata nenek nangis. Udah. Udah orang bapak yang cakep. Ya, enggak, Neng. Enggak, Neng. Neng. Iya, Pak. Neng. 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 Bang, anterin. Oke, didorong, Pak. Pengen. Kepala gue. Copot pala gua. Kenapa, Mak? Kenapa? Gua jengkel banget gua. Jelek bener tua-tua nangis begitu. Kenapa capek? Gua udah kata tua-tua, gua lagi sewot-sewot. Ya kenapa pulang-pulang nangis? Ada yang godain. Bukan yang godain, gua lagi liwat. Gua di kelurahan. Terus? Gua di jalanan dikata nenek-nenek, dikata tua. Di kelurahan begitu juga orang sekelurahan gua dikata emak nenek. Kenapa udah tua kok? Nggak senang banget gua, hati gua sakit banget. Kenapa, Nek? Kenapa? Lu pikir, Mat, masa gua semuda ini gua dikata nenek-nenek. Mak, ngatain siapa yang ngatain? Di kelurahan, orang kelurahan segitu banyaknya kata mak, nenek ngapain katanya. Pikirin aja coba. Kamu, Nek, pengen dipanggil apa, Nong? Gua maksud gua suaminya tante kayak gimana kayak gitu. Mak, kalau gitu ini aja, Mak. Mak, operasi plastik mau. Operasi plastik mau biar muda. Operasi plastik. Iya, pakai Jepang gua. Enggak, bukan pakai ember gitu yang bekas plastik ditempelin sini sini gitu. Mau? Jadi kayak setan muka gua. Bukan cerita, bukan bikin kisah. Cuma gua pakai lu juga lu gua nggak dikata muda. Siapa yang copotin nih? Gua yang nyopotin sendiri, gua sewot. Udah deh, Mak. Rambut mah tuh udah kayak jin. Pikir coba, gua dituduh katanya gua ngasih duit katanya duit sepotong katanya. Duit sepotong? Iya. Duit yang mana? Gua dikata kemarin ini kan setor itu katanya duit sepotong katanya gua dituduh di sana di kelurahan. Benar, memang ngasih. Kagak, gua ngasih duit bener utuh. Wah, kurang Jadi ajar bener siapa ya. yang ngasih duit sepotong kalau begitu? Ya tahu, makanya gua dituduh, lu pikirin sampai kagak sakit hati coba. Udah dia, Mak. Biarin gua kenger, biar gua kenger. Jangan tolongin, Mak. Jangan tolongin, Mak. Jangan Gua tolongin. pingsan, biarin gua pingsan. Ya gini nenek kan, nenek mama. Ini dari mana nih? Dari mana? Kesurupan kali ini. Dari mana nih? Dari mana? Dari sana, dari Siapa tempat ini? ini. Ini Siapa? Siapa namanya? siapa nih? Manema. Aneh masih hidup. Ah, Masih hidup. lah gua siapa ya? Gua gambar lu tiru. Gua lagi sewot, gua dikata kesurupan. Nah, habis nangis begitu bikin malu aja kedengeran orang tuh malu. Sakit hati gua sakit. Pikirin aja coba lu pikir. Cep, pengen minum apa? Minum apa? Minum susu. Susu. Ucekin air beras. Kayak banyak punya susu aja lu. Mbak mandi 7 sumur. Hah? Mandi 7 sumur. Gua, Malam Jumat, oh, sumur orang tumpangin mandiin 7 sumur. gua nanti muda gua. Ya enggak sih, ya mandi. Lah gua mandi ngapain sih? Malam-malam malah kena mati, gua suruh mandi malam-malam mana bengek. Ngek, ntar kisut lagi tuh muka. Gua udah makan deh. Gua pengen makan, gua mau kesel juga. Udah gua bagaimana ngadepin nenek lu, gua bingung. Enggak, gua mah daripada gua nyesek. Mendingan tidur, Nek, Nek. Tenggorokan gua Tidur, penuh. Nek. Tidur, Gua Nek. tidur. Heeh, tidur. Apa sih? Mana pala gua? Itu pala.